Tšauki-tšau! Tänases videos räägin sellist asja, et mida sa kindlasti peaksid enne jõusaali trenni tegema. See on soendus. See on asi, mida ma tean, et liiga paljud ei tähtsusta väga palju. Mina ka alguses ei tähtsustanud seda üldse, et tegin selline 5 minta jooksin ja siis oli kohe jee raskused peale ja läks minna. Nüüd ma saan aru sellest, et tegelikult soendus on väga tähtis osa treenist. Kuidas mina seda teen, on see, et esimesed 5-10 minutit ma kas jooksen, lindi peal kõnnin, kalde peal siis panen kallaku endal maksi ja kõnnin, siis sõuan või siis sõidan rattaga. Et need on need 3-4 asja, mida ma teen soojenduseks, niimoodi 5-10 minutit. Ehk siis peale seda lähen venitama. Ehk siis mina venitan enne trenni. Miks? Sellel on ka selline minu poolt on see, et loogiline lahendus on see, et kuna tavaliselt need treenilõpud kipuvad minema kiireks, et on vaja kiiresti kuskile minna, siis see venitus jääb selline see poole et see ütleme siis kuidas selline delikaaselt öelda seda, et softi semmiga lähed nagu siit ka minema. Selle pärast ma teingi selle soojenduse ajal teen ka venitust, et see venitus oleks nagu kindlasti olemas ja see on tegelikult väga tähtis osa. Ja teine point, miks ma teen soojendust enne trenni on see, et saada lihas lahti. Ja selle soojenduse ajal saab veel lihas soojemaks ja ongi jee. Esimene asi, mida ma venitusel teen, on siis see, et ma ripun. Ja ripun esimest 10 sekundit umbes, ripun laialt. Teine 10 sekundit ripun käed õlalaiuselt. Ja kolmandaga panen käed kokku ja panen alt haardega. Nii. Venitusel on ka see väga tähtis osa, et kui sa teed venitust, siis hoida see lihas, mida sa venitad, hoida nagu lõdvana. Eks ikka kui sa nagu venitas seda, siis ta on pinges, aga nagu hoida ta lõdvana. Et see on selline väga, alguses on see väga keeruline, minul vähemalt oli, et hoida seda nagu lõdvana. Et ta venitaks, mitte see, et sa hoiad pinges, siis sa nagu ei saa seda maksimaalselt venitust. Ja siis teine venitus, mida ma teen, on see, et see on siis nii käele kui ka rinale ja õlale. Siis et esimesena panen käe. No seda võib vastu seina ka panna, aga nende torude peal on parem, sellepärast siis sa saad endal suurema venituse teha. Et ongi, et esimese paned käsi ülesse. Niimoodi, siis sa tunned natuke rinnas venitust. Kõige rohkem tunned muidugi õlas piitsal ja siis siin eeskäel siin altpoolt selline venitus. Siin nüüd umbes 10 sekundit. Siis järgmine on, paned käe kõrvale. Eks on kolmas end, et on üleval, kõrval ja all. Teine, paned kõrvale. Siis keerad keha peale, siis tunned rohkem rinnas ja piitsas seda venitust. Umbes täpselt 10 sekundit. Niimoodi tunde järgi. Tunde järgi on väga hea teha, siis on see, et see on endal hea olla. Tunned, et no, nüüd on tunne hea. Nii, siis jääb edasi. Ja viimane siis on tagurpidi käsi. Ja siit tõmbad. See on piitsale päris hea reisk. Oi, läheb. Nii, ja teisele käelge samamoodi siis. Nii, nüüd mis ma triitsale teen, on see, et esimene asi on see klassik. Siit tõmbad küünarukist, tõmbad endal pea poole ja siis tunned, et keha tõmbad natuke taha ja külje peal. Teisega ka. Tanget paned käes ja kaela peale. Siis tõmbad teise käega tõmbad küünuki, tõmbad siia poole ja keha tõmbad taha poole. Siis tuleb see päris hea risk.
Nii, rinnale on ka kolm venitust. On ülevalt, keskelt, jalt. Ülemine osa siis teeb siit rinna alt, keskelt teeb siis tervet rinda ja alt. Kui tõmbad, siis teed üle rinda ja natuke õlgega. Nii, nüüd on siis käed, rind ja õla esiosa on tehtud. Nüüd teeme siis keha tagaosa, ehk siis alguses õla esiosa. Käepad enda eest läbi, teise käega tõmbad küünurk juurest ja tõmbad enda poole. Tunned siit õla tagant, tunned venitust. Ja nüüd teeme siis seljale ka mõned venitused veel. Et esimesena ma võtan siit ülevalt, võtan kinni. Jalad panen siia alumise posti peale ja lükkan ennast taha. Teiseks on siis see, et põhimõtteliselt lähen iga posiga tõmban selle läbi. Ehk siis nüüd on siit, et selle trikk, kuidas saada natuke tugevamat venitust, on see, et kui sa lähed puusalt puusale, et oled ühele pool natuke aega, siis oled teisele pool natuke aega. Siis keskel ka kolm kohta on. Nii, järgmine ka. Siit lähed ühele poole, tõmmad küljevalt rohkem. Siis lähed teisele poole. Ja siis keskel ka. Nii. Niimoodi vaatavad mehed peeglitest naisi, kus nad kükivad seal puuris. Ausalt. Viimase kõrgus on olnud siis kõige madalamalt. Ma teen endal umbes täpselt puusa kõrguselt. Eks siis siit võtab kõhe veel. Tõmbab. Siit niimoodi küljalt küljale ka. Ühele küljale ja teisele küljale. Ops. Nii, ja nüüd ongi ülakeha rutiin tehtud. Kui ma teen ülakeha päeva, siis nüüd ma läheks trenni tegema. Nüüd ma näitan sulle, mis rutiini ma teen siis jalapäeval, mis venitust ma teen jalgadele. Selleks võtan mati. Jalgadel esimene. Asi on siis see, et võtan ühe käega ühest varvast kinni. Kui tõesti oled nagu lihases nii kinni, et ei saa varvast kinni võtta, võid levalt jalas ka võtta ja lihtsalt tõmmata endast jala poole. Siin samamoodi kõik 10 sekundit umbes täpselt ja jalg ürit hoida võimalik lõdva. Mul siin jala üleval osa, kõik on täiesti lõdva. Ainult see, mis venitab, see on pingas. Teine pool ka. Et jah, see pingsus on asi, mida sa võid harjutada, et hoida seda jalga võimalikult lõdana, siis see venitus on vähe efektiivsem. Nii. Ja nüüd vajame vasaku käega paremat jalga. Siis sa tunned natuke siit rohkem väljas poolt seda ja ma seda varvast tõmban natuke sisse poole. Tunnen siit tervet seda välis külge tunnen. Oile. Nii, teisele poole ka. Edasi lähen siit. Ma ei teagi, mis selle venituse nimi on, aga seda, kui ma boksis käisin, siis ma õppisin seda. Ja siit küünanukkidega lükkad raivet alla poole. Ja tunned siit seest, tunned venitust. See on see munarebendi venitus. Et kui peaks juhtuma, siis sa oled valmistatud ja ei tule seda munandi rebendit. Nüüd teeme siis tõkke hüpet. Tõmbame siit jala, ühe jala, teis alla. Siis kõigepealt läheme siia ette. Siin on ka see, et muidu
lihtsam on teha seda, kui jalg on sul niimoodi veits viltus, siis on nagu kõvasti lihtsam seda teha, aga proovi niimoodi, et paned jala, paned täiesti varvas, näitab lakke ja ürita siis seda, varvas kätte saada. Ai, tule siia, noh. Ai, see on valus asi. Ja siit lähme kohe taha stepsit jala pealt. Kallutse ennast tämä poole. Tämän tule siia. Ja nüüd teeme persele ka midagi. Persele teeme niimoodi, et paneme ühe jala, paneme maha, teise jala paneme üle ja siit käsi tuleb sipsti läbi küünanukiga põlve väliskülge ja siit võtad ka põlves kinni ja keerad. Siis tunned siit perse pealt tunned venitust jala seljas. Käsi tuleb siit vaalt läbi ja võtab põlves kinni ja lükkab ja keha keerab. Ja siis viimane asja, mida ma istudes maas teen, on see, et võtan olemast jalast korra kinni ja olen siin siis kannatan mõned sekundid. Siis on veel kaks venitust, mida ma püsti teen ka jalgadele, on see, et esimene on see, et paned talla kuskil vastu seina või vastu posti ja siis tõmbad ennast ülesse ja siis tunned siit terve jala tagaosa venib lihtsalt läheb lahti. Nii, ja siis jala esiosale on ka üks, kus ma panen jala pealt selle rööpa peale ja siis keha õlast põlbeni on kõik täiesti sirge ja siis lükkad ennast alla poole. Siis tunned nagu retsi venitust ja keha võid, kui tahad veel hullemat venitust, lükkad täiesti alla ja õlgeda surud ennast taha. Ära haiget endale tee. Aga nii saab haiget teha küll. Haiget võid teha endale. Aga ära, kuidas siis on, et haiget on hea saada. Aga ära viga tee endale või? Vist on nii. Haiget on mõnus saada. Ja selle põlvega võid teha niimoodi, et liigud ühelt poolt teisel poole. Väga hea venitus. Teisi jalaga ka. Keha surud taha poole. Lükkad alla. Asa pana. Ja siis ühelt küljelt teisele küljele. Ja selline minu treeni algus näebki välja, et ma siis 5-10 minutit umbes täpselt jooksen. Või noh, teen seda üldsoendust siis ütleme niimoodi. Ja siis ma umbes... Ma arvan, et see venitus võtab ka umbes 10 minta aega. Ehk siis minu soendus on umbes 20 minta. Ja treen on mul umbes 40 minta. Ehk siis kokku ongi tund aega. Ja nii ongi lihtne, et tegelikult see trennis olemine ei tohiks olla. Mina ütles küll, et üle tunni aja, nagu siis su keha väsib ära, siis see trenn enam ei ole nii efektiivne. Sa muidugi võid teha nagu niimoodi, et vahepeal proovid, teed vähe pikemalt, aga enamasti mina soovitaks küll tund pool on maksimum. Kui sa tahad veel siukseid videosi näha, siis subscribe ja like ja head aega!